Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ хъӕлдзӕгӕй арвыстой Урсы къуыри. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг паркы. Концертон программӕ, хъӕзтытӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Цымыдисаг бӕрӕгбон бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Пелиты Сабинӕйӕн ныхасы бар. Ацы боныл хъазахъхъӕгтӕ сӕмбӕлдысты цингӕнгӕйӕ, заргӕ ӕмӕ кафгӕйӕ. Кӕд ӕмӕ боныхъӕд сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд, уӕддӕр адӕмы зӕрдӕйы ахаст уыд хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухс. Ам алкӕй дӕр фӕнды йе ӕнкъарӕнтӕ барӕсугъд кӕнын ӕмӕ иумӕ цин кӕнын. Счастья, благополучия, всем благ нашей республике, Осетии. Дай Бог, чтобы мир был и счастье на Кавказе. Уӕдӕ дзы дзаджджын хӕринӕгтӕй ацаходӕн дӕр уыди. Уазджытӕн ӕрцӕттӕ кодтой сау фагӕйӕ ӕнӕхъӕн цуайнаджы дзаг. Сывӕллӕттӕн дӕр бацӕттӕ кодтой хиирхӕфсӕн фӕзуат. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвыстой. А что это вы делаете? Это вот такие вот, смотри, солнышки на сковородке. На сковородке. детям? Да. Бӕрӕгбоны сӕйраг архайджытӕ сабитӕ, уыдонӕн уӕлдай хъӕлдзӕг рауайы ацы бӕрӕгбон. Ирхӕфсынц сӕ аниматортӕ республикӕйы алы скъолатӕй ахуырдзаутӕ иумӕ ӕрбангом сты ӕмӕ цымыдисаг хъазтӕй хъазынц. Ангелина, вы откуда вообще все? С какой школы? Со второй. Вторая школа? Вторая. РФМЛИ. А, знаю, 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 знаю. Ахӕм бӕрӕгбӕтты адӕмы иумӕ бӕтты. Акӕс-ма сӕм ацы адӕммӕ. Чи дзы хӕргӕ кӕны, чи дзы заргӕ кӕны, чи кафгӕ кӕны, алчидӕр дзы йӕхицӕн ссардта. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕм бӕллыд алчидӕр, зӕгъӕм, ацы ран ахуыр кодтой быйын. Начинаем ее обматывать. Мадзал аразджыты хсӕн Дзӕуджыхъӕуы администрацийы культурӕйы разамынды сӕрдар Мӕрзойты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз сӕйраг мадзӕлттӕ сфӕнд кодтой саразын иу ран. Боныхъӕд нӕ иучысыл фӕкъуылымпы кодта, фӕлӕ уымӕн ницы у. Адӕм цин кӕнынц, уый та у сӕйрагдӕр. Ацы аз концертон программӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр кодтам. Ӕрмӕст уырыссаг зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ адӕмыхӕттыты номыртӕ дӕр ӕвдыст ӕрцыдысты. Ацы аз ма амидигӕнджыты ӕмрӕнхъ национ культурон ӕхсӕнад «Русь» дӕр сӕ минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбонмӕ цы фӕнд кодтой, уый алцӕмӕй дӕр сӕххӕст кодтой. Афтӕ зӕгъдзынӕн, абон ардӕм чи нӕ саккаг кодта, уыдоныл тынг фӕфӕсмон кӕндзысты. Хъӕзтытӕ бирӕ, уӕдӕ лӕвӕрттӕ дӕр афтӕ. Зӕгъӕм, архайджыты хъӕуы цӕлхдурты сӕрты ахизын ӕмӕ чырӕ телефон ссарын. Уый у лӕвар, архайынц ӕмӕ агурынц. Урсы къуырийы фӕстаг бон адӕм алыхатт кӕнынц тезгъо. Абон та райдыдта Стыр комбӕттӕны фыццаг бон. Пелиты Сабинӕ, Плиты Хетӕг, Туаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.